along me thang asai hem karbiang long women justice forum hin pen me thang asai hem long ni tum birta sap o mate non alom hangjo hangke dong butapu child lifter butapu la pen hupat hora aso puthak si ni tum karbiang long arat phan ni tum hin hoi pen rong atok ano la pen tauna jo postame non lam kachirok tok ke donangji la pen koson si ke do ke thaki ma hal so puthak si itum kachiri nai ma so puthak si ni tum hin pen kadu ave karbiang long rat phan ni tum hin pen pachini pusi pini bang so pherang ke mai ni tum pha pon lo asini tum la so puthak ke pudam ji la pen kaning je dam dia bang ke lai lo karbiang long arat ke dam tang same tum la so phang ke dong men pen mate la so child lifter hupa dhora la so men pen itum kang thilong so long same tum ining donangji la pen itum hala so puthak reference tum wa nang ko alam bang lai lo jela so phang ke dong men pen si munit tum ka che thang tap kaning je tap kitin tap ajoy ni pen si tum khai he janang bong same hala so ta bahai ni ko te ke apran dam nang kok lo la si non le thot tame non ma lom ka che thang plup la bang so phang ke dong la bang so child lifter hupa dhora bang ke ilitum la bang so bang mang hunang ne la ko la so lam bang yong si pachet thang kulote okol karbiang long ali la ke asama long ta do ke do same ko ana hok ma itum la bang mun thi do nang ji la pen ko pi ko sona monit ba la bang itum pang thegon pa me nang ji la pen e phan yong si khai no mate ka siksak akisung do kok dia rondo kulote itum te bok head itum police station do itum post do la pen ke the thana ta do la son thasi tumalong law and order atum itum adunga right kunat mati bok head hala tum hansi itum information pinangji la son thasi bas atum hansame bas ten la pen bas ka cholai tum han an atum hansame ni tum puji bangke alang itum non la so situation a hut kumara muni da phan ko pia situation ma che control nangji la pen auto tum same non alom school la exam ta solibom la pen bisi koi ko somar atum hanlo non itum kelang la pen kachari du nange bangke oso marang bang same la pen so lo tum same rong atok ke kachini ne tum ta do munit tum ko pima ka che thang halasi munit tum e kachini la mate karju bang che thang ta balin la hai tumon ke da maling sinonom ke munit tum karju a hok ko pima hala bang lang le da titi la se tum a hok ko pima bang mon thinang ji e hema lo le bang same thi ne munit phang te arju nang po ba chini ne munit binong ko te tum he hapen ku pe da nang ji la pen la so phan bulate itum konan ma information pinang itum law and order man information pinang po ba te bok te rai hala police tum long dam dong te ku po same te bok te rai tum han same hang nang po hala tum men si amunit jong si thi ne amunit binong bulate arju pater to nang po arju pater to on pen than thek thep rote alang le tum phan dak pen pon si thana thanam kok nang po jate ke theng ke chok ta hola som bang claim de nang ji ki dam tang so na ke sa bang itum khe he jana bang itum chekle sa bang la so bang ave de nang ji la sa no tin da che maintain nang ji la pen market ajusta me no muni si market aju mate bazaar aju ke do dolo la haya ajusta me tu munit pen kacire kacing ki pen cenglok dam pro long pen san cenglok munit ke kaci pahe no yi pote akrong do pi kaci pahe no dak pan ke hala bang ke tum kacire ke nang sot ate homoisa si non lom la to homoisa si do penak la sona taxi school long tame a parents atum exam sex tame kaci dudun klong pen ke tang det pen me thang kaci bani phan hala bang ta bor inangji ate la hai homework sa ke khai no ko pi hotong puji ne itum chini ne abisi koi ke tum somara phanlo la pen college long same solo somatum chalili jage ke la school college dang lo te hem le der chat ha boja lo cho ha restaurant lo cho hala bang so bang ta claim ke der nangji la pen chini ne pina moni pen chepajir piri chepajir pori la pen dunri la pen dodun thap nang ne athe apor khai no situation si bang ke nang karlen ajat tonta mukumane komane angbong amuni tu khai no da tum ke ifan target ke do tum personally target ke do tum ke hal so dak si a chance and po ka phalang no dak je phan ke asila hai pen tum cheri nang ji la pen rong bisi ke rong atok anu ke red dam po non ke red por lo hidi kheti por lo dam po konane nane non lom ke hormu ke jor tap bancha bi pen jenglok konane kane jati tum to pik hormu rong alo ke jor dam tha ba the ning kreng lo mati di ning kreng ban ni zero te la hai do o je hala hai tum pen tum je phai lo nang ji athe itum ke nang sor bo suan ke tum karbiang long ta non ke long ek la si komane amunit kan che parjanta hai non lom ke pilo hopi la hai hormu ke thon di la hai online hormu order pol hai ke thon men pata bang ta hai ang pen kopi ni hanang ko chojor nang ke hai tat nang ke bang ta hai kopi ni atabi tang ho pu nang chewek lu na hai ta bang ta hai
ko mane ke hormonang na menthala son company pan sige bang hala hai ta bang ta hai jo la hai bang ituma hema long mate ituma rong long ke bang la hai itum lang don pa menang ji la pen thang bang be muni pan itum hema long tameng punang ne la pen rong tanang palut thap nang ne la pen nang lut ti sami itum karju ke nang sot arju pang thi pa mi pen si jong si itum jong si kahon de do ko pine ke chok se kahon de do pulote la bang ke amuni pan hat thana ponde nang po loe nordat mari deng hodai nang po alang tum pensi ka du ka be alam pang sai nang ji muthor poroi tum kanun mate aina mor subang itum hatot enang ni jate jen moi tum phusi ham ekai ding pie kisung ke pho hala so subang itum kat claim ke danang ji asila so phang ku dong lo child lifter hupa bang ke itum non lom ever doping nang ji itum ka chere doping nang ji mithang ma si chere nang ji mithang hempen sika phere bang phere nang ni itum ka chere bang nang ji sa hof do nang ji hala bang sika do we phantani kar biang long rat aphan an tin tin ning kang tung abang ke ni tum achen nituma organization kar biang long women justice forum hoi pen bang ke nang nituma phan la so channel hoi pen ni tum pen nang nitum han pang dak pon lo la pen law and order tum la so phuthak police atum tame la so phuthak abang rong along tame che rok tok a hot pen a hol alang tum duty che dam nang ji la pen alang tum a duty pi ma bang ke te bok te rai long an bang ke la so ever bang pi po nei posini tum alang tum hin pen same ni tum demand pon nalo